nende Tallinna 21. keskkooli õpilaste silmis talitas kool õigesti, kui Rate.ee kasutamise ära keelas. Seda ühena vähestest Eesti koolidest. Liietigi on 80. ja 90. meelest Rate end ammendanud. Kui on arvuti õpetus, siis inimesed peaks nagu kuulama, mida õpetaja räägib, mitte kuskil internetis surfama ja samuti keelati ära Orkut ja Elu 24, kus hästi palju käidi. Nii et nüüd on nagu kuulatakse rohkem, mis õpetaja räägib tunnis. Ma tulin Reidist ära, kuna see ei pakku mulle enam huvi. Ja see tundus selline enese upitamine ja poseerimine seal. Kui need pilte panna ja koguda seal sõpru ja nagu selle põhjal elada. See tundus mulle mõtetu ja ajaraisk. See oli alguses nii pop koht ja kõik käisid seal, aga mida vanemaks ma sain, ma hakkasin mõtlema, et seda ei ole mõtet, saad mingi sõpru otsida värke. Ja sellepärast tulingi. Inimene saab nagu vanemaks, ta saab targemaks ka. Et Reit on ainult siuke noorte asi siuke, et oh, ma olen hästi lahe, panin pildid üles ja kõik kommenteerivad ja hindavad. Aga pärast enam ei huvita teist arvamus ja kõik saavad sellest aru. Sellega ma nõustuks, et tundidele on õige, kui on Reit keelatud ja need asi. Aga et ta muidu kooli väliselt siin ära keelatakse, et paljudel ei ole kodus arvutit, tahavad siinge või midagi, et ta ei ole ju siuke päris mingisugune, ma ei tea, kriminaalne koht või siuke sotsiaalselt alandav koht, kus õpilased ei tohiks käia ja ennast näidata seal. Et sellega ma päris ei nõustu, et ta üldiselt siin ära keelati ja üldse ei tohi enam käia selles.